Haini hai jotono lamsogo, chwng tini khe nailainai. Chwng current rok thangla hinkhe lock kholok ya kheno, ba khe flashlight chwng rwnai ba torch ba khe senai shortcut khe. Bono nailainai, naidi or jaga o hi, or jaga o waini sing ya hinkhe no nini oroni omo chwngnai, torch sejaknai. Hinkhe bono ba khe khainai nailainai, naidi tabuk ang khai phunuknai. Je chwng chwngya naidi, one, two, naidi. Chwngo. Naidi ani lock bo rwjak, naidi. Lock bo rwjak naidi. Hinkhe bono mwthaknai khe bai khe mwthaknai. One, two. Naidi, thwi paio. Hinkhe bono hai chwng rwphen khe lock rwjak phano chwng rwmao, one, two. Naidi. Hai khe khaimao chwng. Lock rok khologo nangya. Lock rok kholok ya kheno chwng torch semao. Hinkhe bono hai khe setting khainai khe naidi nwng lock kholok gra di swkang, boni pore ayang hai khe thang phiu di, or jaga torch naitugwi hai khe se phiu di, hinkhe belai khe somoi nango. Haini bagwino chwng shortcut khe bai khe khainai bono swrwng lainai tini. Video no pairwi nai thang di. Video no pai ya khe ordek mordek khe ta thang di, skip rok khai ta nai di, kaham khe nai di, setting siri ya khe painai. Video no naibaiwi nwng chajak hinkhe like, comment, share, subscribe khai di. Video no nwng samo nangjak hinkhe dislike rw di. Bono torch semano omono last o nailainai. Hinkhe swkang nailainai, tini kainwi setting nailainai. Nini torch no ba khe chwng thaiya hinkhe ba khe chwng rwnai. Hinkhe bono khainai khe oro torch tong naidi hi, oro press khai tongdi, press khai tong hinkhe or jaga on khai di, on khaiwi naidi or jaga o nwng ba khe khainai naidi ayang hi background no nai tongdi. Bwswk chwng rwnai nwng chwng rwma oro hi. Naidi hi, omono bwswk nini brightness rwnai rwmao haikhe done khai rwdi. Hinkhe no nini agini sai chwng sinai. Hinkhe tei kaisa tabuk tei kaisa nailai sinai. Naidi ang lock rwi rwnai. O tei se ang norok rwna ha, bono khailiya. Setting se nono tak nirokno phunuk sinai. Naidi nwng thangdi oro jaga search khaidi side key hi, side key, side key hi naidi search khai hinkhe phainai oro jaga touch khaidi, oro touch khai side key hi hai tongphinai oro thangdi nini oro jaga o off wngnai. Off wng hinkhe double press oro swijak tongo, omono on khaidi, on khaimani pore nini oro jaga bo select wng tong hinkhe oro jaga o khaidi, oro select khaiwi oro setting tongo naidi oro. Oro jaga thangdi. Oro torch o select khai rwdi hinkhe wngkha. Nwng tei alka no bo khaimao, calculator ri khainai, twma khainai, nwng oro khaimao. Haiphano torch no samo nango mani ba torch no khaina di hinkhe ani select khaijak. Hinkhe oro open F torch double press hinwi swijak na. Hinkhe nwng back khai thangwi oro jaga o nwng lock phano mungsa wngya. Nwng oro waini press khaidi chwng painai hi. Haikhe chwng khaimao. Tini ni bagwi aswkno, nwng chajak khe subscribe, like, comment, share khaidi. Tei bo omo hai nangma nangmani setting phai tongo bwskango. Chajak khe dislike rwdi. Jotono no hambai.